Svaka stvar košta 10 ili 30 kredita. Možda ga odradim u Chrome Delete totalno. To jest radi samo kad je navečer. Kupio sam OBD11 i hoću da vidim šta mogu odraditi na svom Audiju. U prošlom videu sam vam pokazao da sam uzeo Audi A6. Ovo je već, imam 4 mjeseca je već kod mene. Iskreno prezadovoljan sam, odradio sam mu neke stvari. Mehanički je dosta u dobrom stanju. Neki dan me kod Binga ovdje žena zakačila ovdje sa strane. To ću vam isto pokazati. Ne, mislim prljav je dosta, ali vidi se ovdje ogrebotne, tako da to ću morati otići da se izlakira. Hoću vam pokažem stvar koje sam odradio zapravo na Audiju. Prije nego što pređemo na samo odrađivanje OBD11, jer nisam nikako koristio ovo, a vidio sam da mogu neki stvari odraditi, tipa needle swipe nema i takve te stvari. To hoću da odradim. Prije svega, dosta vas mi je govorilo da mu stavim RS masku, a stvar je u tome što ne bi mogao na ovaj branik da stavim RS masku, jer navodno ne paše gdje se kači, to jeste ovdje i sa ove strane kako ne paše. Morao bi onda mijenjati cijeli branik. Svakako bi trebao mijenjati, kao što vidite ovdje ono što sam bio zakačio, i ovdje ima malu zakačku. Mislim, ovakav je kupi, da se razumijemo. Ono sam ja zakačio. Tako da sve jednu pasku koju auto ima na sebi je bila već. I to hoću da samo da izglancam, jer većinom je ovo što od kamenja, na primjer, gdje kamen frcu, na primjer ovo ovdje, i te neke stvari kozmetičke hoću da riješim. Hoću vam pokažem isto da sam odradio kočiona klješta. Znate kako svako odradi kočiona klješta? U standardno je nekako Audi boj, ili je to crvena, nekad crna, žuta. I ja sam se onako kontao, pošto imam tih dosta sivih krom detalja po autu, zašto ja to ne bi iskoristio kad su na njemu već rotorke felge. I odradio sam ovo. Uzeo sam kočiona klješta, stavio u sivu boj, tako da se uklapaju sa rotorkama. Nisam htio ići na nešto standardno, previše Audija ima kod nas sa crvenim klještima. I jednostavno mi se nije onda sviđa, tako da sam ih odradio u toj sivoj boj. Isto i nazad, tako znači sa 4 strane. Konto sam zapravo staviti još možda S-line, čisto da piše ovdje ovako S-line, ali nisam imao iskreno vremena zato što sam žurio u Sarajevo i tamo vamo, tako da dosta vas je pisalo zapravo da otvorim haubu da vidite kakav je unutra. Evo, kao što možete vidjeti kako izgleda unutra. Ja sam inače neko ko je baš čistunac što se tiče ovog, znači čistio sam bio ovaj cover, malo se je sad opet isprljao, ali čistio sam cover, čistio sam ovo ovdje sa strane, vidite da je dosta čišće, ovo ovdje, i stavljao sam zapravo silikon na sve ove dijelove koji su plastični, koji su gumeni. Ovdje stavljao silikon, iz kojeg razloga? Zato što VD, ovo moram pod hitno novu staviti, VD4S silikon možete zapravo staviti za zaštitne ove dijelove. Ovu sam kompletno novu stavio, iako ona prijašnja što mu bila isto top. Na jednom dijelu mi se isprljala bila, pojma nemam kako, bijelo ovdje ovako bilo i nisam moglo skinuti. Ja sam odlučio kupiti jednostavno novu, i tako da sam novcatu kupio i stavio, i dosta je ljepše. Tako da sve u svemu mijenjao sam mu isto. Evo još jednom da vidite taj prelijepi V6 TDI motor. Potrošnja što se tiče auta, evo mogu vam to reći. Pravit ću svakako zaseban video pola godine sa Avdagom, tako da obavezno lajkujte, subscribeujte da to ne zaboravite. Prednje sam u ove isto mijenjao za brisač. Joj, jesi prljav. I zadnji sam u ovaj mijenjao. Čovjek kad sam kupao, on je svakako rekao da ovaj mu zadnji treba popravak i dao mi je svakako izvod iz Porsche Sarajeva. Rekao, hajde, okej. Znak on tam da stavim u crno. To je ono što sad hoću da odradim. Hoću da odradim u Chrome Delete, a feluge. I zašto sam ofarbao zapravo čeljusti u sivu boju? Zato što i dalje bi se uklapilo sa rotor felgama. I sa difuzorom ovim vamo dole. Zato što on ima zapravo zatamljena i prednja stakla, ne znam koliko primjećujete, takav je zapravo fabrički. Ne znam, je se ikad pokazao da ima i spoiler, ako je nekog zanima. Tako da ima dosta iskreno prostora, sad ću otvoriti isto gepek. Što se tiče gepeka, moram zamijeniti ovu ovdje ručkicu, vidite da mi je pukla. To je pukla kad sam vozio ove rotorke da ih stavim na auto prije 2,5 mjeseca, 2 mjeseca, tako nešto. I policija me zaustavi dok sam vozio i policajci su me, naši wannabe policajci su me natjerali da povadim sve feluge van kako bi on se mogli uvjeriti da ja nemam još nešto da prenosim. Ovo bijelo od moram očistiti od stola ostalo. Skido felgu, fakat je preteška felga i kako se je naslonila na ovu, a ovo je obična plastika i samo puklo. Rekao moji policajci, svaka vam čast. Ali zato pazi Avdag je ovo iznutra. Ja se nadam da me dosta bolje čujete sudeći da imam ovdje ovaj mikrofonček. To je to što smo odradili. Sad ćemo uzeti OBD11. Jesse Micane, a? Jesse, šta ti kažeš na OBD11? A? Je li zanimljivo?
Mene bendaš ti to 2%. Nažalost sam morao ući u kuću da stavim kamericu da se malo napuni. Inače vam neću moći snimati ekran mobitela, tako da moram napuniti GoPro. Evo, ako vas je ikako zanimalo kako će to izgledati, znači GoPro će ovdje. Nažalost ovaj mikrofon ne mogu da spojim. Uzet ćemo OBD11. Sad ćemo pokazati zapravo gdje se konektuje. Konektuje se zapravo ispod volana auta. Ispod volana imate, sad ću vam pokazati, priključak. To je zapravo ovo ovdje. Evo, tu ide OBD11 i onda sve ostalo ćemo upravljati. Sad ću snimati sa GoPro kamericom, tako da iskreno ne znam kako će biti. Ne znam moram li paliti auto, ne moram li paliti auto. Znam samo da moram spojiti s aplikacijom. Ne znam treba li mi internet ili nešto. Iz nekog razloga sad ovaj shit neće da ispadne. Hajde, druže moj, je li moguće? Neće da ispadne. Ok, kutica dobijete manual, privjesak da zaključite za ključ, tako da možete svojim kolegama odmah odraditi OBD11 i naplatim 20 maraka. Imate sami OBD11 na kojem nije zalijepljeno dobro ova. Super, takav fin prvi utisak. Evo kako to izgleda. Znači ništa special. Inače sad je zvuk sa, mikrofon je sad sa GoPro kamerice. Znači evo kako izgleda OBD11. I sad ćemo ga zapravo prikopčati ovamo dole. Ne vjerujem da ćete ovaj dio vidjeti. Kako ćete vidjeti kad ja jedva vidim šta radim. Ok. Sad on svijetli. Dajte mi samo sekund. Svijetli crvene boje. I sad ćemo ga konektovati na mobitel. Sad ćemo zapravo vidjeti da li je potreban internet. Does OBD11 need working engine? Trebao sam engine on. Ali mislim da će ja uključiti zato što se skuhao trenutno. OBD11, sad ćemo ga spojiti. I have OBD11 device, connect. Ok, evo ga, pronašlo je. Sad će zapravo konektovati. Zapravo prvo ćemo ga updateovati. Pa ćemo onda ostalo odraditi. Yeah! Device successfully updated. Sad će zapravo konektovati i da vidim šta je zapravo. U suštini mislim da je subsistem A6 A7 drugačiji. Isti, pardon, samo što je A7 hatchback. Tako da mi ćemo odabrati A6. Sad ono čitava sve da vidi kako i šta. I dalje čekamo. Prvi taj scanning je završio, sad radi ovaj drugi. Pokazuje error da ima na senzoru za ABS i pokazuje čovjek kako ga da se to lako riješi. I hajde rekao da mi ne stoji taj fault, stavit ću da ga cleara. Hajde rekao da clearam da mi ne stoji ono onako. I sad ovako stoji jedno već 5 minuta mi znači ništa ni sačim. Pošto ovo možda sere, sad ćemo upaliti auto. I ostavit ću ga upaljenog, jer očigledno pravi probleme. Please refill liquid. Dobro, znači napunit ću. Evo ako koga zanima, što se tiče kilometara, auto je prešlo, ne znam koliko vidite, od 217.000, ovdje je prešlo 217.798, koliko je zapravo očitano i toliko je bilo. Mislim, auto ima urednu servisnu knjigu, mijenjanje apsolutno sve pod špagu, tako da u to nisam ni sumnjao. Upravo sam odradio, kupio sam ovih 10 kredita i hoću da stavim needle swipe. Hoću da aktiviram needle swipe da vidim kako će. Znači to je prva stvar bila koja mi je smetala što nema needle swipe. Ima dosta stvari otključano zapravo već, tako da ne moram se hakat. To mi je zapravo dobro. Mislim da ću onda morati ugasiti auto. Mislim, logično da ću morati ugasiti auto. Tako da vidimo šta još ovdje ima. Ima DLR function with turn signal. Ne znam ni šta je to iskreno. Select option. Jel se jebo Mike, sve se sine plaća po 3 eura. Jebo ti OBD11, ali hajde nema veze. Summertime menu. Ovo se isto može promijeniti. Dashboard screen, to jeste vamo gore. Kad se pali auto, da vam pokaže na primjer, evo vidjet ćete šta ima od opcija. Možete na primjer staviti A6, S6, RS6, S6 Allroad, S6 Hybrid, ali mislim ono, realno ja mogu staviti S6, nije mi S6, tako da, yeah. Video in motion, uštini sve je odrađeno. Hoću da vidim kakav je, da li je odradio normalno needle swipe, tako da ugasit ćemo auto. By the way, ključ moramo otići, samo ova antenca u njemu ne radi baš dobro, onda moramo uvijek držati ključ vam gore da se upali, ne mogu samo stisnuti onda se upali. Sada ćemo vidjeti da li radi needle swipe. Radi needle swipe. Let's go. Ne znam jel se dobro vidjelo. Dobro napunčite, ovaj Audi samo dajte kućne, daj ulja, daj goriva, daj duš. Sve u svemu, auto je uredno. Sviđa mi se, nema problema sem tog ABS senzora na desnom točku nazad. Iskreno top, mislim, kilometraža uredna, uredan mjenjač, servis mjenjača moramo odraditi još.
idemo sad zapravo. Rađen je servis mjenjača prošle godine u novembru, ali hoću ja za svaki slučaj opet da odradim. Jer sigurno nisam, kasnije ću nekad odraditi veliki servis. Eto ga, odrađen needle swipe. Zašto sam ja kao pravi bošnja? Papuče Adidas i čarape bijelena. Ok, sad ću vam pokazati needle swipe. To. Bam. A sad ćete vidjeti needle swipe, znači start engine. I odradi needle swipe. Iskreno, baš je forca. Jedna stvar koja me čudno jeste što je toliko imao opcija otključanih sve, a da nije imao otključan needle swipe odmah. Ajde, klima, bog te radi. Da nije odmah imao needle swipe otključan. To malo nije jasno. Idemo sad Avdagu da operemo. I to bi zapravo trebalo biti to. Idemo ga malo srediti, idemo ga malo oprat, malo uglancat, jer prljav je haos. Znači, šajba, vjerovatno se vidi, je ultra katastrofalno prljava. Idem da to odradim i za 3000 radim mali servis prvi na Avdagi, tako da treba da čekam. To je, ja sa mjenjačem pa mislim da je oko 900, tako da ok, iskreno. Ovo auto se može itekako dobro održavati, nije toliko skupo koliko sam očekivao. Naravno, ima neki stvari koji ću pričati za iskustvo sa ovim autom. Ali to ćemo u nekom drugim videu, jer skoro je pola godine kod mene i mislim da mogu već reći neki par iskustva koji imam dobri sa ovim autom, loši sa ovim autom, tako da pa ćemo napraviti i taj video. Avda ga je trenutno na pranci, šta sam stavio pijenje na njega. Tako da, opran, felge sam mu baš saklio, evo prednjina, da malo vidite, šminka. Iskreno dobro mu, pa sad je kolegi Klemen prošlo, on isto ima 7.5 karavana, i full black, nema ništa krom i sviđam se. Tako da možda ga odradim u Chrome Delete totalno, znači sve ove lajsne, znakovi, prednja maska. I to je u suštini to sve što treba odraditi. I zatamniti štop svjetla i naprijed far. Ovdje ga opratiti i pičimo kuće. I ovdje ga je svež bre. Ja sam ga fino okupao. Stavio vosak. Tako da sad je perverzija. Nismo ni toliko loše ove štopke. Ali gdje su one druge bolje. A zidlje ovo nisu low end štopke, već su one pak led. Tako da su kvalitetniji. Idemo još jednom pogledati. Needle swipe. Brutalno. To što to, ja sam se sav preznojio i gdje i neću kad je van 800 stepeni. Idem sad kuć, idem da malo odmorim i idem za poslom. Tako da ekipice, to je to od ovog videa. Odradili smo neke stvari na Avdagi, pokazali sam neke stvari, eto, kupali smo ga i tako. Sve ostalo što budemo radili, Chrome Delete i ostale stvari, ćete biti informisani. Tako da, peace out! Jeste ekipa, evo dan kasnije, ovo ću sam ubaciti prije samog završetka, tako da par stvari sam još otključao u OBD11, sad ću vam pokazati. By the way, svaka stvar košta 10 ili 30 kredita. Jedna od stvari je, dobro sad je baš dan pa se lijepo vidi, malo je tamnije. Odrađeno sad na štopkama da konstantno svijetli. Inače, kad vam drže svjetla u automatski i ako nemate to uključeno putem OBD11 softvera, one su konstantno ugašene, to jest rade samo kad je navečer. Sad ovako, one su konstantno upaljene. Prije što krenemo u rikverc, ovo uz bijeli Red Bull je najbolji Red Bull ikad. Evo, by the way, imene. Uglavnom, što se tiče, pošto ima svakako motorče u ovim špiglama, znači posjeduje i to. Kad znači normalno, vozite i sad vi hoćete, znači sprebacite u neutral, ugasite ručnu i sad kad prebacite u park, evo, sad ću prebaciti, on automatski spusti sebi dole špiglu. Naravno, vi možete gledati ovamo, ali spusti sebi ovdje špiglu. I kad nastavite voziti, sad je neće odmah vratiti jer je u neutral, kad nastavite voziti, čim pređete preko 16 km na sat, kad on isključi sebi kameru i sve, kad registruje zapravo da vozite već niste na parkingu, vraća se u poziciju. Iskreno, to mi je isto
cool, ali naravno mora vam auto posjedovati zatvaranje. I da, isto jednu stvar koju sam odradio, zapravo kad sam kupio auto, bilo mi je interesantno kako ima ovdje tipka, ova vamo dole, sad ću vam pokazati, ova ovdje dole, za gepek. I mogao si normalno otvoriti gepek putem ove tipke. Nije se mogao zatvoriti. Ja sam gledao, znači, po videima na YouTube kako ljudi sa tom, ako posjeduješ elektronsku, znači zatvaranje gepeka, da on može zapravo i zatvoriti. I meni nije bilo jasno, ali begi. Znači, to je sa to, sad imam full otvoren, evo. Ponovo stisnemo. Ko da vozim šleper. Znači, prejak, iskreno prejak. Mislim, auto ima, to sam vam već rekao, auto ima sve moguće od opreme. Baš ima sve od opreme i to mi je baš drago. Mislim, i zaradilo se da bi se kupio. Jer znam da je dosta je bio neko spominjao kao što nisi uzeo C7.5. Bilo ih je, ali ne sa ovakvom opremom. I onda sam vagao da li da uzmem malo stariji, obični C7, koji ima sve od opreme, ili da uzmem 7.5, koji zapravo nema toliko opreme. I onda tamo vamo vaganje, malo prije sam brisao ovdje nešto i sve ostalo lavanda. I rekao, uzet ću 7.5 sa više opreme, 7 sa više opreme. I mislim, ima sve od opreme. Pokušavam nampast šta nema od opreme. Da, jednu stvar koju nema, ali to ću zapravo u sljedećem videu reći, kad budem pravio video, 10 stvari koje volim i 10 stvari koje mrzim na ovom autu, tako da, to je to.